وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اتقوا الله عز وجل أيها المؤمنون. АллахӀ цхьаъ винарш, веза а сийлахь волчу АллахӀ Делах кхоьрийла шу. بفعل ما أمركم به. АллахӀ Дала шуна амар дина тӀедиллина хила долуш долу белхаш, уьш дуьззина аша кхочушдарций а. واحذروا معاصيه, цуьнан Ӏасиятах, цуьнан Ӏеса хиларх ларлолаш, بارتكاب ما نهاكم عنه. Иштта Ӏесалш яра уьш, АллахӀ Дала шуна йихкина, хьарам дина хила долуш долу. واعلموا, вайн массарна а дӀахаийла, ай бусалба вежарий, أن للطاعة آثارا حميدة وعاقبة سعيدة. АллахӀ Далла муьтӀахь хиларехь, Дела реза волуш хила болуш болу дика белхаш барехь а, цуьнан тӀаьхье ю шуна, цуьнан асарш ю шуна, беркате, хастаме тӀаьхьенаш ю шуна цуьнан. وأن للمعاصي آثارا قبيحة, иштта а, Ӏеса леларций а, къинош летарций а, цуьнан а ирча тӀаьхье ю шуна. Ирча тӀаьхье ю шуна цуьнан. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: ظهر الفساد في البر والبحر, дуьнен чохь, лаьттахь а, хӀорданашкахь а цхьацца бокъамаш гучубевлира. Цхьацца хӀуманаш тӀеэгарца, лаьттанаш дегадарца, беркаташ дӀадовларца, нахана юкъахь питанаш хиларца, нахана юкъахь тӀемаш хиларца, нехан дегнаш дакъадаларца, нахана юкъахь долуш болу къинхетам дӀабаларца, вовшах байарш, цӀий Ӏенаш дарца, кхидолуш долу и бохамаша нахана юкъахь баьржира хьуна, уьш гучудевлира хьуна, хӀунда? АллахӀ Дала билгалдоккху. Хьенан бехкена? بما كسبت أيدي الناس, адамаш летош долу къинош бахьана долуш. Тахана дуьнен чохь молла бохуш хила болуш болу бохам, массо а бала а, аса латта букъа тӀехь болуш болчу наха летош долу къинош бахьана долуш хуьлуш ду. Адамаш юкъара беркаташ дӀадовлар, царна юкъера къинхетам дӀабалар, церан кӀеда-мерзалла дӀаялар, царна юкъера вежаралла дӀадалар. Оцу адамаш летош хила долуш долу къинош бахьана долуш ду, АллахӀ Дала и хилар вайн билгалдоккху. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. И бохам хилира царна боху, и бохамаш, и халонаш, и сингаттамаш, и баланаш, и цамгарш. Оцу адамаш Ӏеса лелар бахьана долуш, уьш шена Ӏеса болар бахьана долуш и бохамаш, и баланаш тӀетийсира царна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. И баланаш хӀунда белира ша боху? Хьажахь, тӀаккха шена Ӏеса бевллашехь. Шен лайш, ша хӀумма йоцчу хӀуманах кхоьллина хила йолуш йолу цхьа чалх, цхьа са, и кхана Ӏуьйранна шена Ӏеса даьллашехь. Шена Ӏеса даьллашехь, цо къинош летийнашехь, хӀетте а АллахӀ Дала и бала цуьнан бала хӀунда белла хьовсийша. ليذيقهم بعض الذي عملوا. Цара динчунна, царна бекхам беш, буьззина бекхам ца бина АллахӀ Дала. Царна цхьа кӀеззиг баланаш белла, и баланаш бала хӀунда белла? لعلهم يرجعون. И шен лайш кхета а кхетта, ша оьгӀазвахана хилар. Кхета а кхетта, и шен лайш юхабевр бацара те аьлла белла боху АллахӀ Дала шайн бала. И халонаш, и цамгарш. Оцу аятан дуккха а маьӀнаш далор дара. Дуккха а хӀумаш дийцалур долуш, дукха чулацам бу цуьнан. Ай, бусалба вежарий, тахана вайна юккъехь йолуш йолу халонаш, цамгарш, баланаш, кхерамаш, беркаташ дӀадовлар, хиш дӀадовлар. ДӀадовлуш ма ду вай хиш. Лард Ӏа дац вайн догӀуш, ло ца догӀу вайн. Массо а хӀума галдаьлла, хӀий галдалар, ай, бусалба вежарий, адам Ӏесадалар ду иза. Тахана адам чӀогӀа Ӏесадаьлла вай. Тахана жима чу са ма деъна, куралло лийци вай. Цхьана замангахь, Ӏеха долчу хенахь вай гӀоли дарчун таханлечул а. Вайна юккъехь сеттанаш бен яцара. Дехьа-сехьа довла йиш яра вай. Хьадахка йиш яра, дӀадахка йиш яра бераш. лулахь, ца кулахь, хьан чохь, са чохь доцуш, массанхьа бераш ловш, цхьаьний кегий болуш хьалакхиара. Лула чу воьдура, хӀун ду те, мила ду те олий. Эцу чу ваханчу хенахь чай такмал эхь ца хетара цуьнан, шен чохь санна, церан ерг юй, церан ерг кхолли дӀавоьдура. Тахана хьан лула наггахь бен хьо ца вахар бахьана долуш, хьо церан чу ваханчу хенахь, церан чохь чай такмала эхь хета хьуна. Тахана вай долу хьал ду шуна иза. Лула-кула даха неӀарш ца йитина вай, пенаш доьттина вай. Цундела, бусалба вежарий, массо а беркаташ дӀадевлла вайгара, вай куралло лецар бахьана долуш а, вай АллахӀ Далла хьалха хьастадалар вай кӀезиг хилар бахьана долуш а. Бу бохамаш вай беш, вай бахьана долуш хуьлу ду и бохамаш. И ша ерриге цамгарш, цкъа а вай дайшкахь юьйцуш хезна а йоцуш, тахана цхьана а медицинан дӀа а ца яккхалуш, та а ца луш, наггахь верриг а бен, кӀелхьара а ца волуш хила йолуш йолу цамгарш ю вайн юккъехь, яьржина царах цхьаъ рак олург ю. Вайна хаьа цо тахана мел адамаш дӀакхоьхьуш ду. И цамгарш вайн юкъахь уьш кхин а дуккха а ю уьш. Тахана хьалакхуьуш хила долуш долу дера лардах чу са ца догӀуш, хӀокху хьан дадош, дога дӀададош вай бераш моццул довдина лелаш ду ма хаьа вайна. Мози санна, цхьа а дегӀахь ницкъ боцуш, цхьа а иммунитет йоцуш ду вай тахана бераш. Суна дагадогӀу замангахь, хӀокху чохь болуш бу кхин баккхийчарна кхин дика дагадогӀур ду иза. Цкъа а молха мелла, я мах тоьхна, я антибиотик кхаьллина хьалакхиа дац вай. Таханлера бераш хьовсал. И хӀун ду, ай бусалба вежарий аьлчи, АллахӀ Далла Ӏеса хилар дукха даьржина дела вайн юкъахь. Маларш малар чӀогӀа даьржина вайн юкъахь. Далла Ӏеса хилар сов даьлла вайн юкъахь. Жимма шен чу са деана хила волуш волниг, шел лахарниг охьатаӀо гӀерта, и атта хета вайна, ткъа АллахӀ Дела куралла ловш вац и АллахӀ Дела. Курчу нахегара ша дерриге беркат хьадоккхуш ву АллахӀ Дела. Шена хьалха хьаста ца луш хила болуш болу шен лайшкара массо а беркат, сигалшкарий а, лаьттарий а беркаташ дӀаойбуш ву АллахӀ Дела. Эцу аято и боху вайга. Эцу аято юхадерза боху вайга, хӀай бусалба вежарий, шена муьтӀахь хиларе тӀедерза. АллахӀан герга, шена гергахь а чурх тӀом мел бе, цул мах боцуш хила йолуш йолу хӀо дуьненан хьовзе, хӀо дуьнене шаьш хьийза ма дайта, хӀо дуьнене шаьш хьеха ма дайта, хьан тӀедерза шена боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шу хьан тӀедерзинчу хенахь, хӀо лаьттара бохамаш дӀаойбур бу ша. Шуна юккъера сингаттамаш, баланаш дӀабохур бу ша. Шуна юккъера цамгарш дӀайогӀур ю ша боху везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу аятангахь. Хьалха дӀабаханчара олуш хилла: «من عصى الله في الأرض فقد أفسد فيها». АллахӀан Ӏеса хиларций къинош летош нагахь санна и стаг дӀавоьдуш вуй, и дӀахаалашний боху цо, хӀо лаьтта тӀехь бохамаш бийриг и ву хьуна. ХӀунда аьлча и бахьана долуш АллахӀ Дела оьгӀазвоьдий, и бахьана долуш АллахӀ Дала шен стигалара беркаташ, уьш схьасовцадо вайна, догӀанаш совцадарций. Лаьттара хьаболуш хила болуш болу буьртиг эшаш бо вайна, хӀунда аьлча и стаг Ӏеса лелар бахьана долуш. «لحد يقام في الأرض», Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху лаьтта букъа тӀехь ша тоьхна хила долуш долу доза, даза, таӀзар. И таӀзар дӀахӀоттар, «أحب إلى أهلها», лаьттахь болуш болчарна гӀоли ма ду хьуна, «من أن يمطروا 40 صباحا», 40 дийнахь царна тоьаччалц догӀа дарелла гӀоли ма ду царна иза. ХӀунда аьлча цуьлла сов дер долуш ду и беркаташ, уьш АллахӀан муьтӀахь а хилла, Делан хьадд цара дӀахӀоттар бахьана долуш. ХӀунда аьлча Делан таӀзарш, Дала билгалдаьккхина хила долуш долу таӀзарш уьш дӀахӀиттарций адама Ӏеса хиларх юхадолу и адам. Ткъа Ӏеса хӀума адаман юкъара дӀадаларций а, стигалий, лаьттий беркаташ хьагучудовлу. Къа деш хила болуш болу нах, АллахӀ Дела оьгӀазвахийтина Ӏеса лелаш хила болуш болу нах а, уьш а, хӀо дуьнен чуьра уьш дӀабевллачу хенахь а, хӀо дуьнен чохь са долуш йолу хӀума а, са доцуш йолу хӀума ша ерриге а хазахоьцуш хуьлу боху хьовсийша. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «الفاجر», къа деш хила волуш волу стаг а, «إذا مات», и веллачи, и вала ма-веллинехь, «يستريح منه العباد», Делан лайш паргӀат бовлу цунах. «والبلاد», мехкаш паргӀат ма бовлу хьуна цунах. «والشجر والدواب», дитташ а, лаьтта хьайолуш йолу сеналла а, хьайбанаш а тӀехь паргӀат ма довлу, къа деш хила волуш волу стаг вала а велла, кху лаьтта букъ тӀе дӀа ма ваьллинехь. ХӀунда цо летош хила долуш къинош бахьана долуш, зе цуьнан хилла а ца Ӏаш, адаман хилла а ца Ӏаш, хӀо дуьненан Ӏаламанна зе хуьлуш долу дела. И бахьана долуш, дитташ дакъадаларца, беркаташ дӀадовлар долу дела. Шовданаш лаьттах дахар долу дела. И бахьана долуш, цо къинош летар бахьана долуш, стигалара догӀанаш совцар бахьана хуьлу дела. Оццула доккха зулам ду, къа деш хила болуш болчу нахана хӀо дуьнен чохь деш дерг. إذا أجدبت الأرض, лаьтта дакъа ма деллинехь, догӀанаш ца догӀуш, лаьтта дакъа ма деллинехь, قالت البهائم, аьлла-кх, чохь са долуш хила долуш долу хьайбанаш олу хьуна: هذا من أجل عصاة بني آدم, тахана вайн юкъал хӀоттар хӀара бала, хӀара бу шуна Адам тӀаьхьено летина хила долуш долу къинош бахьана долуш бу шуна хӀара бала. لعن الله عصاة بني آدم, олу цара боху. Оцу хьайбанаш тӀехь неӀалт кхайкхадо, неӀалт хуьлийла АллахӀ Делан неӀалт хуьлийла Адам тӀаьхьенах къинош летош хила болуш болчарна, олий. Цундела кӀезиг хӀума дац, тахана хьо ваьлла леларх, хьо бахьана долуш хьайбанашна тӀехь зулам хуьлуш и хилча. وما منع قوم زكاة أموالهم, элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана а къомо шайн закат далар уьш бух кхетар ма бац хьуна, إلا منعوا القطر من السماء, и цара закат дӀа ца далар бахьана долуш, стигалара тӀодамаш, стигалара догӀа духатоьхна а бен. وما بخس قوم المكيال والميزان, уьш хила йолуш йолу хӀума, юш хила йолуш йолу хӀума терза эшор ма дац хьуна цхьаммо а, إلا ابتلوا بشدة المؤنة وجور السلطان. АллахӀ Дала царна цхьа бала белла а бен, и хӀун бала бу хьуна аьлча, вон, царна тӀехь таӀзар деш хила болуш болу нах тӀехӀиттор бу царна, церан дахар хала а дийр ду аьлла. فالمعاصي تسبب قصم الأعمار وانحباس الأمطار وخراب الديار وغور الآبار. Цундела цхьаболчара къинош летар бахьана долуш, адамийн дахар кӀезиг луш ду хьуна, цаьргара стигалара догӀанаш духадовлуш ду хьуна, мехкаш хӀаллакьхуьлуш ду хьуна, гӀунаш якъалуш ю хьуна аьлла-кх. ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون. Сийлахьчу АллахӀ Дала цхьана замангахь ФирӀавн ша вахийтина хила волуш волу шен элчанна тӀаьхьа ца вевзича, цо ийман ца диллича, и шена хьалха хьаста а ца велча, АллахӀ Дала шерашца лецира иза, доккха таӀзар делира АллахӀ Дала цунна, йокъалла хӀоттийна, бала хӀоттийнера царна, стоьмаш дакъаделира церан, ялтанаш дакъаделира церан. И боху бира ша боху царна, сийлахьчу АллахӀ Дала, и шена Ӏеса бевлла дела, шен элчанна уьш муьтӀахь ца хилла дела, уьш бух кхетар бацара те, уьш хьехаме бохур бацара те аьлла. Нухь-пайхамарийн къам хиша дахийтинарг уьш гӀаркъ бина, хӀаллакбар бахьана хӀун дара те? ФирӀавна шен эскар царна хи чу вахийтар бахьана хӀун дара те? Ӏада къам царна тӀе АллахӀ Дала цхьа чӀогӀа хьокхуш хила болуш болу мох бахийтина, оцу мох царна церан дегӀан меженаш тӀехь гӀовш йогӀуш, царна тӀе мох бахийтина, и Ӏада къам хӀаллакдар бахьана хӀун дара те? АллахӀ Дала Самуд-пайхамаран къоме, цуьнан къоме цӀох тоьхна, цхьа чӀогӀа малайкаш мохь хьаькхна, оцу аззо уьш, церан кортош лелхаш, уьш хӀаллакбар хӀун бахьана дара те? وما الذي أرسل الحاصب وأمطر الحجارة على قوم لوط؟ Лут къоманна тӀе стигалара догуш хила долуш долу тӀулгаш а тоьхна, и тӀулгаш царна уьш багийна, царах тӀулгаш а деш, уьш хӀаллакбар бахьана хӀун дара те? Церан яккхий шахьарш, церан яккхий ярташ Ӏуьнкур бертал тухар бахьана хӀун дара те? Къарун шен бахамца, шен бӀаьца лаьттах вахийтар бахьана хӀун дара те? ШуӀайб къоме мох бахийтина, шен чохь цӀе а йолуш хила болуш болу мох царна уьш бага а беш хӀаллакбар бахьана хӀун дара те аьлча, أليست هي الذنوب والمعاصي؟ И хьалха дӀадаьхна хила долуш долу и къаьмнаш, хӀинца вай дагардина хила долуш, оцу пайхамар шайга бахийтина хила болуш болу и къаьмнаш, уьш хӀаллакдар бахьана, цара летина хила долу къинош бен дара, я бусалба вежарий. Уьш, цара къинош летар бахьана долуш, уьш шайн пайхамарна муьтӀахь ца хилар бахьана долуш, АллахӀ Дала хӀаллакбина дӀабевлла уьш, Къуръан чохь ма-аллара: «فكلا أخذنا بذنبه». ХӀора а, и къаьмнаш, хӀора а шайн къинош бахьана долуш лийцира ша уьш. «فمنهم», царах цхьаберш бара хьуна, «من أرسلنا عليه حاصبا، ومنهم من أخذته الصيحة، ومنهم من خسفنا به الأرض، ومنهم من أغرقنا». Царах цхьаболчарна ша цхьа чӀогӀа хьокхуш хила болуш мох хьаькхна багийна, уьш оцу мохца царна хӀаллакбина дӀабехира хьуна. Цхьаболчарна даккхий тӀулгаш тӀеэгош, цӀерах догуш хила долуш долу тӀулгаш тӀеэгадарца хӀаллакбира хьуна ша. Цхьаболчарна шен малайкаш мохь хьакхийтина, цӀох тохарца хӀаллакбира хьуна ша. Цхьаберш кхин чу бахийтира хьуна ша, ша уьш хӀаллакбира хьуна боху, церан къинош бахьана долуш. «وما كان الله ليظلمهم», АллахӀ Дала боху, ша зулам ца дира шуна царна. Ша зулам а дина, хӀаллакбина бацара шуна уьш, «ولكن كانوا أنفسهم يظلمون», делахь, уьш шаьш шайн догӀмашна зулам деш бара уьш, бакъонна тӀе ца бирзира уьш, уьш хӀаллакбира ша боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Тахана, бусалба вежарий, хьалха дӀадахана хила долуш долу къаьмнаш, уьш муьтӀахь ма ца хиллинехь, АллахӀ Дала хӀаллакдой, хьадухуш хилла и къаьмнаш. Делахь, вайн элча веанчул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀна уггар дукха дезаш уммат хӀара долу дела, АллахӀ Дала уьш санна хӀаллак ца до вай. Делахь, АллахӀ Дала цхьацца ишарш йо вайна, ша оьгӀазвахана хилар билгалонаш гучуйохуш. И ишарш хӀун ю хьуна аьлча, тахана лаьтта букъа тӀехь лаьтта дегадалар, землетрясенеш йовлар, иштта кхидолуш долу белхаш хиларца а, АллахӀ Дала ша оьгӀазвахана хилар билгалонаш хьагучуйоху вайна. Тахана лаьтта дегийча кхера ца ло вай. Амма Дела реза хила дегийна дац шуна иза, бусалба вежарий. Дела реза хуьлий дегош дац шуна иза. АллахӀ Дела оьгӀазваханчу хенахь дегош ду шуна иза. АллахӀ Дала шен хаза тӀедерза дойла вай, шен муьтӀахь долу дика лайш дойла вай, бусалба вежарий. Иштта АллахӀ Дала хӀокху умматехь луш хила болуш болу баланашех ду хьуна, вай хьалха ма-аллара, тӀаккха хиш дӀадовлар стигалара, тӀаккха доханаш ца дахкар, лаьттанаш дакъало, уьш дакъадаларца ялташ, хьалайолуш хила йолуш хӀума хьала ца яларций, нахана юкъахь мацалла яьржа. Тахана вай дуьзна ду, хӀай бусалба вежарий. Хьовсаш, тахана интернет ю, цхьана заманахь вай дайшахь ца хиллехь, вайна хьагуш ду тахана мацалло хьегош, мацалло бойуш хила болуш болу нах тахана гуш бу вайна. Суданехь, я кхечахьа, я Африкахь, миччахьа дӀахьовса, хьакарор ду шуна. Эцу мацалла дан хӀума доцуш, яа-м хьехор яцара, бусалба вежарий, лардахь мала хи доцуш нах бу дуьнен чохь, миллионашкахь нах бу вай. Тахана вай дуьзна ду, вай цхьа а хьагуш вац, цхьа а мацалло хьийзош вац. Вай, алхьамдулиллахӀ, ца олий, АллахӀана хӀун хала ду, цаьргахь болуш болу бала а, цаьргахь йолуш йолу мацалла а, йокъалла а вайна схьахӀотту АллахӀана хӀун хала ду алийша. Цундела, бусалба вежарий, шукур дан деза АллахӀ Дала вайна дина хила долуш долу диканаш. Тахана цхьа мехкашкахь тӀемаш бу, тахана тӀом бац вайна. ПаргӀат ара чу валий шу, алхьамдулиллахӀ ала. Мала хи дуй хьуна, алхьамдулиллахӀ ала. ДаӀа кхаллал кусок юй хьуна, алхьамдулиллахӀ ала. ВаллахӀи, ца алахь, АллахӀ Дала вай бахам бохуьйтур ду шуна, бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шена хьалха хьастаделлачарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен муьтӀахь хилчарах дойла вай. Иштта кхин дуккха а ду тахана хӀокху умматана АллахӀ Дала деш хила долуш долу таӀзар, ишарш вай лардохур дац те боху. Царах ду шуна тахана вайн юкъахь яьржина хила йолуш йолу цамгарш вай юьхьа ма хьахьара. Вай дайшкахь яцара шуна уьш. Цундела нахана юкъахь зина ма даьржинехь, нахана юкъахь риба ма яьржинехь, нахана юкъахь процент ма яьржинехь, церан дайшна хезна а йоцуш хила йолуш йолу цамгарш лур ю боху АллахӀ Дала ша. Тахана риба вайн юкъахь мел яьржина хаьий шуна? Тахана кредиташ оьцуш мел нах бу хаьий шуна? Сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала баккъалла шех кхерар лойла вайна. Ай, бусалба вежарий, сийлахьволчу АллахӀ Дала боданашкахь шена Ӏибадат деш, шен гечдар доьхучарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала мотт хьарам долчух лардинчарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала бӀаьрса хьарам долчу хьежарх лардинчарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала хьарам долчух ладегӀарх хазарш лардинчарах дойла вай. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хьакъ ма-дду шех кхерар лойла, шен цӀена лайш дойла вай. جعلني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم والغفور الرحيم. آمين.